A ghi rere, ofẹn ne ọ rrie ọmwa nọ o, vbe gha roro ọmwa. A ghi mu aro okọ na, ghẹ ẹdẹ gha rrie ẹdẹ ghi na gu ọmwa viẹ sẹ, ya yọ na wan ni gbe. Eo, agbọn ne Osa yi, agbọn ni wegbe wa na khin, agbọn ni sẹfi o, ọlọghọ rre mwẹ. Iwa agbọn ne ọmwa ghi to. Eo, wa gha agbọn na ye. Ọna ma te rhie sẹrriọ, ne emwi fi emọ rhọkpa rhọkpa ma ghi rẹn emọ o. Osa vbe rre vbure. Otu ni lele unu agbọn rhọkpa ma sẹ ẹdẹ yi, ovbi mwẹ. Otu ni lele unu agbọn ya rrie owa ne owiẹ, wa ghe mwẹ. A gha lele unu agbọn o, gha ghi sẹ ẹdẹ yi, ọmọ mwẹ. Ya ya ẹwaẹn wẹ ma agbọn, na ghẹ gui vbe agbọn nọ o, ovbi mwẹ. Iwu. Ya tama sister, ya tama ọtẹn, iwu nẹ o. Iwu nẹ, ya tama mẹ, ya tama mẹ, ikpokpo emwi ẹbọ, emwi ẹbọ wu nẹ o. Sister, tẹlẹ. Enu egbe ne ọ ka o. Odede ọkpa ne uwẹ ta vbe oru ne ima na ye ya mẹ. Ọ i na miẹn wẹ ma dey serious. Akpẹrẹ fo fẹrẹ de o. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Bọla, bọla, bọla. Bọla, bọla, bọla. Udọsi mẹ titi oke vbe akpa ma kpa ye. Uwu rerere agbọn akpọ. Wi u yo vbe wanrrie ẹvbo na so ghi akpẹgho. Kẹkẹrẹ kpẹkpẹ ẹsọbiọ do rre ke ba kẹ. Omiẹn o. Alele. Alele. Tama Alele ne ọ la owa. Ẹ o na bu. Alele. Alele. U ma do ya miẹn leda. Wa miss opportunity na. Alele. Ọ ni lai lai. Alele. Alele ẹre na. Alele. Alele. Alele ẹre na. Alele. Wẹ, ọ wa kparriẹ ẹvbo, ọ wa kparriẹ ẹvbo na. Ẹvbo gbọmọ rre. Ọ gha ya rhie space wẹ ne ọ wa vbe, my dear. Wẹ o. Wa ye ne igbo ya careless ye. Daddy, Alele rrie oko wa, ma miẹn ọ. Alele rrie oko wa, mẹ wa gualọ ẹse ya. Alele ọ viọ kpankpan na. Ẹ ma miẹn Alele, Alele rrie oko wa. Eyi mẹ wa gualọ uwu ye oko wa ya ẹrọ. Ọ ghi yẹn nọ mi ye. Agbọn nọ ya kpọkpa ma, ẹ ọ viọ kpa yọ. Ẹ rrie oko wa. Wa lele ẹ. Ọ ghi yẹn nọ mi ye. Lele. Alele. Ẹ wo bọ bọ. Ẹ wo bọ bọ na, I ka ru bẹrẹ si. Alele rrie oko wa. Alele. Ẹ wa gualọ uwu ye oko wa ni. Ọ ghi yẹn nọ mi ye. Imagine, Alele ẹre na. Alele. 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 Lele. Ẹre na. Gbe wa wọ mwẹ. Lele. Ẹrọ. Ẹrọ. Wo, wa lele ẹ la nẹ. Gbe wa wọ mwẹ, ọkọ mwẹ gbe wa wọ otọ. Alele ẹre na. Wa khian gualọ Alele ẹre. Imai. Imai. Mẹ gualọ ẹre, ọ di zẹkẹ vbe ẹvbo dọ ni. Mẹ ka gualọ ya nẹ, ẹrọ. Ọ ghi la yi. Ije. Ne ọ rre na ma sunu dẹ. Ọ ya vbe ya tọ nẹ. Wẹ o, wa lele mwẹ, na gualọ ẹghẹ uwu ẹ. Ọmọ na je ma ju nu. Ọna i ghi zẹdẹ a osẹn ni kpivi ya lẹvbi o, kevbe kọkọkọ. Ne ọ na ya sẹ na dako, vbe ne agbọn na rre o, kevbe na sẹfi. Ọna nọ ya da mwẹ o. Daddy, a wẹ na do a rrie owa nẹ. Egbe wẹ mẹ nẹ. Evba ya ni wa ebọ ya wa kua vbe egbe mwẹ, ghe I mu ya rrie ọmwa vbe uwa na vbe ẹgbo. Egbe wẹ mẹ nẹ, gia rrie uwa ọgbọ ma I yan lele na. Ah, emwi ya wa rrie ọmwa rrie ọmwa. Ẹmwẹ wẹ ta unu na. Ma rrie owa. Ikun ọmwa, ọ wi na. Uwẹ na rrie owa. A gualọ otugbo, a gualọ oha. A ma miẹn lele, uwẹ na rrie owa. Do i gualọ ma ghi miẹn a rrie owa nian. Ẹ o, a ma gualọ ẹfo. A ma gualọ odẹ zẹ, uwẹ na rrie owa. Ka ghi ye kudin ni. Ero. So, ma rrie lele na. A lele ẹre na, a lele ẹre ọ. Ẹre ọ yeye. Ọma, gbe ma i gualọ oha ya nẹ. A vbe gualọ eso otugbo ya fẹ, a ma miẹn. Ọma, gia gualọ ghe odẹ zẹ. Na ka gualọ odẹ zẹ, na ke a rrie. Ọbuyi gha bi to, ọ gha kpọnmwẹ ugie mwẹ, a kpọnmwẹ ugie mwẹ. Ẹdẹ ose ni kpibi ya lẹvbi o, kevbe kọkhọkhọ. Ne ọ na ya sẹ na dako, vbe ne agbọn na rre o, kevbe na sẹfi. Ọna nọ ya da mwẹ o. A lele unu ọkpọ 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 o. Otu ni lele unu agbọn, rhọkpa ma sẹ ẹdẹ yi. Lele. A lele unu ọkpọ o. Otu ni lele unu agbọn, ya. Ẹkun emwi na, ẹ? Ya hiẹn tama, ya hiẹn tama. Igho ọmọ nọ si amẹ wẹ, ẹ i gualọ ne ẹdẹ ya gbe si ma miẹn. Vbe na khuan, vbe na khuan zẹ ba. Sa, ya tọ na ẹ na. Ai lele. Ga ye gualọ vbe. Koko, ga gha kpokpo egbe ye ma gbọgbu tọ mẹ si kọtọ. Ee, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, wẹ ghi Boss, vbene I na ya fe, wẹ wa ya sunu ẹre na? Hẹn? Wẹ wa ya sunu ẹre? Egbe wọ mwẹ o. Ah, ah. Mẹ tobọ imẹ ma understand. Ema gha rrie evbare, ma rrie evbare, rrie evbare fo nẹ. A na vbe ne ọ viọ ọkpa, ne ọ viọ aro eko na ya kpẹ. All of a sudden, ọ va ne ukhu na wa va. Kpẹ ẹro na wa lele. A na vbe a khama, a lele la owa, ẹro na bun gbe la owa. No response. Ọ ma khuọnniẹn, a na gba wẹ ghe, iyoko wa na siẹ la owa. A i si iyoko, a ma miẹn lele. A ma miẹn lele, a wa ye na. Just like that. Just, ẹ ke wa gua, de to wa kpa ni ma gualọ. The neighbor house ọkpa ni ma gualọ ẹvbo na, I ma miẹn lele. Ya sẹ egbe a na di nọ ha. Ah, ah. Alele is nowhere to be found. Ẹ ma miẹn lele. Ke na miẹn lele rọ. Ọna wa kpa ẹmwẹ ọdin. Avan ne ukhunmwu na wa van, ikun ọmwa na gbo, a ma ghi miẹn ọẹn. Just like that. Ah, ah. Ọ wa kpa ẹmwẹ ọdin o. Ah, vbene ọ ye na, a khian gu, a khian ya tama ne a gu dema ghẹ ogho rrie. Awa. I'm so confused, eh? Gbe wa wo, eh? Avan ne ukhunmwu wa van, suddenly ọmwa na gbe owa kpa. Boss, vbe a khian khian na? U mẹ te wa viọ obọ kua khara, vbe a khian khian? Ikun ọmwa na gbọn akha na, vbe a khian ghi ru na? Ẹdẹ ma fi bọkọ khara. Ẹ ma fi bọkọ khara. I tie ọvbokhan mwẹ nẹ. Okay. Don't take excuse. Ne irẹn wa rhie a little time nẹ, ne ọ ya dee ma bu ọtiọnrẹn. Vbe rre evba ya rrie ọvbokhan mwẹ. Sirra mwẹ gha nọ na. Sirra mwẹ gha nọ. Mẹ ọkpa khian sẹtin ya khama rẹn wẹẹ, imẹ miẹn lele. Ẹ, ọlọghọ. Rhunmwuda wẹẹ, a i te tama ne a gu dema ogho rrie. Ọlọghọ. Mẹ ọkpa sẹtin a khian, ọ na zẹgẹ tie ọvbokhan mwẹ. Ne ọ la rre ghe ne ọ sunu. So maybe ọ ke sota nẹ, ọ rre, ne ima ya miẹn erha. So, yọ ẹ te khama wẹẹ ghe emwi ne ọ sunu. Ẹmwata nọ, boss. Ẹmwata wa nọ. A wẹ ne a gu de yan wa rrie. Ugbẹn vbe uwẹ u call madam nẹ, a i zin egbe. I zin egbe ma rẹn. A wa mudia khẹ madam, emwi ọ vbe rrọọ na khian ru. Eye Osanobua mwẹ. Just like that, ikun ọmwa na gbọn. Avan ne ukhunmwu wa van kpra. A ma wẹ egbe miẹn ọmwa na gbọn. Ah! No, we just wait. Hurry. Ọma o. Very terrible. Ah. My boy, you have so confused. Undermining my status in town. Based on the una yesu tema ni. But isian sẹtin ra wa wẹ ọmọ na rhie mẹ da yi wẹ, I ma ghi miẹn. Vbe a ya ta, gie a ka wa rrie ọghe soja ne ovbi ẹre. Ọlọghọ, ọlọghọ. A gha miẹn na gu de ma wa rhie ma re. Ọlọghọ. Vbe odian ya khama rua ọre u ke wu. Vbe odian ya ta ẹre, khama rua wẹ u ke wu. A situation ni, you know. Avan wa van, ikun ọmwa na gbọn, a ma ghi miẹn. A gha lele unu agbọn o, a ghi sẹtẹ ọmọ mwẹ. Yaya ẹmwẹ wẹ ma gbọn, na ghẹ gui vbe agbọn nọ o, ovbi mwẹ. Epa dọmọ. Epa lele rre dia. Vbe ọ khuọnta ne uwa nọ mwẹ nẹ? Epa la wo, a lele rre dia. Ọ rre dia. Vbe ọ khuọnta ne uwa nọ mwẹ? Isi eleke ohun, imẹ nọ, eva ni miẹn sẹ, ọ yi ma de na, ima do nọ ọdọ sẹ dia. Ọmọ ne imẹ rhie uwẹ mẹ vẹ, ne u rhie a rrie Ilorin. Wa khama mwẹ wẹ u ma miẹn ọẹn. Ma ma miẹn rre. A lele ma. A lele ma wa gualọ ikpẹdẹ eva dee na. A ma miẹn. Ma ho wẹ edian la a dee. Baba la wo. Ẹ o ghe baba. A lele rre. Ọ yi ma de na, ima do ghẹ dọrriẹ, dọrriẹ. Ẹmwẹ ni khian. Wa wa da ima. Ẹmwẹ ni khian. Ima de o. Wa gbe wo ya wa ta ladian unu na. Uwẹ wa ta na mẹ bẹ. Ọkhọn ne uwa soja, wa wọ da fọn. Mẹ ma de o. Iran gba lele. Iran gba lele. Ma ka mu wa. I ma tama uwa ne uwa ye na ghe ọvẹn gbe uwa. I ma tama ghe ọvẹn gbe uwa. Ọ gha lele ne ọ rrọọ. Akhuoyika wẹ irẹn mu gbe ni. Ọ wẹn nẹ. Ọkhọ nọ lẹ emwi vbe uwa. Wa, wẹ ma rẹn ne uwa fi obọ yi. Tua eva, uwa do wu. Yi o. Ivbi ọbọ khian sa gba gbe. Ọmọ ne wa yẹn egbe wa biẹ. Wa yẹn egbe biẹ. Uyọn ni sa ba ẹre. Emwi ne ọ gbe ke uwe kọn ye. Rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Ne ọ ra ma gha kọ gha gualọ emwi ne ọ wi. Wa vẹ gbe uwa. Akata mu uwa. Wẹ, wa na ni rhọkpa. Wa i da eso. A ghi mu ọkọ na go fẹ. Uwa te wa ke de. Awon ta no gba bẹ. Uwa i. Wẹ da eso. Ẹ nẹ wẹ ọ zuọ, ẹ wa. Wa kpọlọ fi ẹwaẹn. Wa ye bua. Ọ zuọ ghe. Wẹ ghi zuọ sẹ wẹ. Wẹ yẹn gbe biẹ. Babala. A do tama wẹ wẹ, a ma miẹn ọẹn. Ọ da fọ zuọ. Ẹ na du wẹ lu wẹ wẹ. Ọ da fọ zuọ. Okuku my fan. Ọ vbe rhunmwuda nọ, baba, ọ gia zẹ, ọ vbe rhunmwuda. Ọmọ ne uwẹ yin egbe biẹ. U, ẹmwẹ mwẹ ruọ. Wa gbe o. Ọmọ ne uwẹ yin egbe biẹ, a wa ma miẹn ọẹn. Ọ wẹ, ọ wẹ, ọ wẹ. Ọmọ ọmọ kẹkẹ, ọmọ ya gbe wa. Vbene ọ ya miẹn ọẹn, ima ghi ye. A rhie lele ne ima. Ọ ma he kpẹ, iran na transfer ima ke lorry a rrie Aganobode. Imẹ tie ne imẹ gie ọmwa ne imẹ miẹn sẹ, ẹ ji ma de baba. Ẹmwẹ wẹ kuọ na te unu wẹ na. Ẹlẹlẹlẹlẹ, wa mẹ, ọmọ na gba gba na. Ẹ ma ghi je na wa la họ. Uwẹ ta na mẹ. Mẹ rhie ọmọ nuẹn rhie Aganobode a. I rhie ọmọ nuẹn rhie Aganobode a. Ẹ i lorry, ẹ rhie ọmọ nuẹn rhie a rhie. Ha? Mẹ a rhie otọ awodo ni. Transfer nọ baba. Ẹgbo joko, wẹ ka mi a nọ na transfer, wẹ ka ma mi a. Iwinna government ẹ na i do. Wa, wa, wa. Wa la họ ni ma. Wẹ ya gualọ vbe mẹ rhie gu mẹ. Ya gualọ vbe mẹ rhie gu mẹ. Gualọ vbe mẹ rhie gu mẹ. Ẹ yẹ ṣe lọ vbe o. Wa la họ. Ọna ẹ na ye gbe na. Ọ sunu ne ọ sunu nẹ. Na la owo na zi okugbe na ya miẹn na. Wa la. La owo. Wa la owo. Ẹ ma to tata nọ. La owo. La owo. Ọbokhian. Dọmọ ra mwẹ. Dọmọ avba. A kha ne otọ ne ọ ya sọn obọ. I rre emwa o. Ma rre. Ẹhẹn, vbọ khin? Ma do ghe emwi. Ovbi mwẹ ne okhuo ne I rhie ne ọtẹn mwẹ rhie dia vbe Aganobode vbe odọ. A gualọ ma ma miẹn ne a ke nọ la. Ọ kpẹre ne a ke gualọ erriọ ne a ma ghi gualọ ẹre la vbe odiẹn do ni. A ma miẹn. Ẹ na wẹ ne ima vbe a die emwa ne ima do ghẹ ẹre, ne ima sẹ emwa na, ne ima vbe do nọ ta yọ. Ẹ ma gu rre ra mwẹ. A kha ne otọ. Wa ya. Ee, na. Enikaro, I da tie uwa nia, mẹ ne a kha ne otọ, u ya sọn obọ. Wa do khuẹnniẹn mwẹ o. Owẹ enu. Owẹ enu. Wa tie ẹre. A lele unu agbọn. A lele unu agbọn na. A lele unu agbọn. Ọ ye rre agbọn ra? De ọ ye rre agbọn ta ẹmwata ma mwẹ. Ọ ye rre agbọn ra? Ghẹ to ghe, a lele, de ọ wu ta, de ọ ma wu ta. Igbaha ghe oso, ọ rre agbọn. Dobọ si ọ wẹ ne ọ hẹ ẹmwata. Ẹmwata. Oya vbe urhiẹ, emwi ne ọ ma khẹke ne ọ sunu ne ọ do sunu. Ai, ne a ma na rẹn eke ne a rrie ra eke ne a ke dee, ọ ma wu. Sokpan, ọ rre gbedia kankankan. Gbedia mwẹ gbedia, gbedia ne obọ khian sẹtin sẹ. Okpikpi! Odẹ ma gia la, a i la werriegbe, ne ọ yan ẹghẹ, ẹ ọ rhie emwi ẹnrẹn. Ọ ma wu, ne ọ yan ẹghẹ rhie ẹghẹ ọre. Ugbẹn vbe wa ma rẹn emwi ne ọ ya ẹre gha die agbọn, oya vbe urhiẹ ne ọ do ya ọmọ ye sẹlẹke. I tama iwẹ ọ ma wu, ọ ra gha rre ẹziza vbe ẹgbo ni kalokalo. I ma khama wẹ, okpẹho ne ọ la, ghe ọ gha zẹ ebe. Otọ ẹmwẹ na. Sokpan ma te yayi. Ẹziza. Oya bugbe, ugbẹnvbe ọ ma ye owa vbene ọ ya bu uwa dia agbọn. Ọ yan ẹghẹ rrie ẹghẹ ọre. Ọ na gha rre Ẹziza. Lahọ, ye muẹn. Emwi ne ima gha ru ne a na miẹn wẹẹ ne ọ na ye wẹ dọlọ vbe egbe a die owa. Dẹgbe a die uwu oya na, ne ọ gha dee, uwu oya vbe urhiẹ. I bẹghe ọmọ na, ye sẹlẹkẹ, wẹ ọ biẹ ọmọ nii. Wẹ ọmọ nii gha gue. Mẹ nọ, baba. Ma gha gue. Wẹ ọ yan owa, wẹ die owa ya. I ya bẹghe ekueku, I ya bẹghe ohiẹn na khian ẹbu, I ya bẹghe uyinmwẹ atosi, ulo mwẹ ọguọmwadia, ulo mwẹ ọviẹn na zẹ igho dẹ. Ekueku na gbe ọmọ na re, a ma vẹ ẹre siẹn kankankan ne ọ yan ẹghẹ na do rrie, rhunmwuda a ma khian giaza, a ma dẹ giaza, a i vbe gha za giaza. Ai, umioya ke gbe ọmọ obọ gha dee. Wẹ ne na gha sẹtin ta ma vbene ọmọ na ya rre hẹ. Ọ ma, uwu ne ọ gha dẹ egbe a dee. Deghẹ ne ọ yan ẹghẹ gha kue. Ediebede wa sẹ. Ọ wẹ de na mu ọbọ ru. A lele na, ọ dọlegbe gha die owa nian, ọ gha rria. Sokpere Osa de na do za. Avbe ugbọmọ ni guọmọ viẹ. A lele gha dẹ egbe gha die owa, vbe a gha mu mwẹ obọ ru, ọ gha die owa. Ẹ i re uta ẹban. Ọkpọkpa ne odogwu sọn vbe yan. Ẹmwata, odẹ rrọọ na la. Emwi ne ọ gbe kẹ vbe uwu ekọn ye, ne ọ rre amwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. Uwa wo obọ vbọ. Uwa wo obọ vbọ, ya kha rẹn. Mẹ te ma wo obọ. Wa tu lẹbu. A gha ye ẹwaẹn vbe emwi, ọ gha rre o. Ẹzẹ gie nian. Ọ te ke emwa fi ẹdẹ we nẹ, a ma na wo obọ vbọ, ẹghẹ gha la agbọn. Uwu ẹdẹ we nẹ ni ikpẹdẹ eha la hin vbọ nẹ. Agbọn gbe na agbọn nẹ. Ikpẹdẹ we nẹ ni, ikpẹdẹ eha la hin nẹ vbọ. Wa do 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 gha agbọn ni. Rhunmwuda, asọn ma bu, avan bu, ọna ọ yi mẹ na kha ne otọ bọ vbe asọn. Alele unu agbọn nọmọ nọmọ. Vbene u guan na, enikaro hia lẹga mwa. Erha wẹ i ya ro gha yo. Sokpan ukpo iyọghọghọ ma ghi gbe ọmọ. Ẹ, I họn. Evba ọghọghọ wẹ rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. I wi họn. Ovbi ọdọ vbe yi gbinna gha ta. U lẹ vbe okhian nian, a i rhie iyọkhọ ne ọ han ni igho, a i mu iyọkhọ ka igan. A i mu iyọkhọ ka igan. A i rhie uwawa ne a rre emwi na na hia fẹ yi. Okioi, ukoki na ma rẹn ne ọ kuẹ. Efuẹn miẹn owa ọghe ọgbọn, efuẹn amwẹ. Ibiẹka ọ khia, ọ gu figbọn. Ighe ebo eha, ighe Ẹdo eha, uka mẹ kẹkẹ vbe ukẹvbi, a i viọ ẹre kẹ. A i rhie ẹvbo ne ọ rhie eha, ẹvbo ne ọ rhie eha ne a kharo miẹn na lahọ. Ya sẹ egbe yin ebo. Ugo ne ọ sẹ odẹ werriegbe, a i rhie yọ. Emwi hia ni ta na, a i rrọọ ẹre ye uwawa. Erriọ ya fẹ ye uwawa. U mu a rrie ọghọdọ ne ọ rre okhiẹ ẹgbo. Ọghọdọ ne ọ sikẹ ẹgbo ra, ru amẹ ne ọ rhie uhunmwu da ẹgbo. Wẹ ọ yan owa, wẹ ọ khian ye okhian na. A gha rhie emwi na na ye uwawa, u mu ẹsikẹ, ru amẹ ne ọ rhie uhunmwu da ẹgbo, ra ogho ne ọ lẹghẹ ẹgbo, ra ọghọdọ ne ọ rre ẹgbo. U sotiẹ ẹre, gu ọkpa ye otọ, iguẹ ne ọ gbe iyuẹ, u rhie ẹre ye otọ, u sotiẹ ẹre. A ma rẹn wẹẹ, oyi rhie emwi ne ọ kọkpa, wẹ ne ọ gha dee. Wẹ ne I ta na. U khian sotiẹ ẹre kankankan, u gha rinmwian ẹn. Wẹ ọ gha rre okhan ma ẹn wẹ u gha kpẹ oya, te u tie ẹziza ne u mu okpe. Wẹ ne ọ la ne ọ fan nuẹn. Wẹ egbe vberriọ, ẹdọlegbe sunu. Vbene a ma na fan. Akpọlẹ ka bẹ ru hẹ wa. Vbene a ma na fan, ẹyan a lẹ, ugbẹ ẹyan a lẹ, eta gha sẹ oghọnhẹn ba ẹre. U khian rinmwian, sẹ otiẹ ẹre rhanrhanrhan, sẹ otiẹ ẹre rhanrhanrhan. Wẹ iyan bun ye obọ oghogho, ka vberriọ wẹ, oyi rhie emwi ne ọ kọkpa. Gberra vbe iye gha dee, u gha ru vberriọ, u gha ye mwẹ rre atakha ne otọ. U ma vbe ru vberriọ, u gha ye mwẹ rre, rhunmwuda I ya bẹghe eghan kẹkẹ ọgiọ. U gha ye mwẹ rre. Wẹ sẹ baba, ma ru vbene. Nẹ ne ọ rhie ruẹ rre, ọrẹn mwẹ, mẹ ọ kha ne otọ, mẹ ọ bọ vbe asọn. Wẹ sẹ. I ya bẹghe eghan ne egbo, ena ma na rere ruẹ. Ọ fo nẹ. Wẹ sẹ baba. Ne ọ mwẹ khẹ si wẹ ya gbe Osa dọlagbọn o. A ghi miẹn ne miẹn ne ọ kpọ ọmwa ke na gbe te ya gha yo. A ko yo vbe ẹdẹ ọkpa, wa ghi ma ziẹn egbe vbe amẹ ne ọ rre ukhuerri. Boss, uwẹ i khian ẹre? Ma yo rre nẹ, wẹ khama wẹ vbe ọvbokhan mwẹ ra rre. Yes, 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 yes. Ma yo ya miẹn ọtiọn. Ẹ na ya ne ẹrinmwi miẹn. Ẹ na ya ne ẹrinmwi miẹn. Wẹ na na miẹn wẹ, wẹ na na miẹn ọghọ ọmwa ọ lae. Imẹ i te lu ẹtin mwẹ. I got to calm down. Ọtiọnrẹn ni, ọkhọ, esoja iran te vbe ru. But at the end of the day, a na do mu ọmọ na do mu ye egbe iye, a na vbe na khian ladian. Odẹ eva ne uhunmwu ne ọ van vbe ẹdẹrriọ. Ma biẹ ọ da rẹ. O! Ọ ghe ne ẹdẹrriọ. Ẹziza mu ẹlele. Ẹziza, ọ wa gualọ lele. You don't mean it. Iyo emọ ba. Ẹziza mu ẹlele na, na gha gualọ na, rhirhi khian na ma. Avanukhin, Ẹziza. But the man tae wẹ a gha miẹn. A wa miẹn. Ọ wa miẹn. Yeah. A wa miẹn. Ọ tae ne a ru ghe a wa gha miẹn, ghe emwi ne a ru, ghe emwi ne a ru. Ne ọ i wa ye egbe wu emwi na wẹ, ọvbokhan mwẹ wẹ, excuse ne irẹn give, ọ ma ka ya sign ne irẹn ke a de rhunmwuda wẹ, ọmwa na gbọn involve, ọ ya ka tulẹ mu a dee. I na rhie oba. Irẹn dodge a dee. Vbene a wa ya throw wa, erriọ ya mu. Do, ọ khama mwẹ wẹ iran surface, iran ye sign ebe ni, iran rre. But I khian te mudia họ ẹre. No, no, no. That's why you are there for me. Ọmwa na gbọn agbọn kan nẹ. Wẹ rre evba? Of course, boss. Wẹ I khian mẹ te sẹ wẹ ayọ nọ na. Mẹ I khian mẹ te sẹ uwẹ ayọ rria na. A wa wua. Ọmwa na gbọn akha na. Ẹziza. Oh, no, no, no. Ẹziza. A ta ẹsẹ vberriọ, ọ ma wu. And she is still very much alive. De vbene ima ye khẹ? Vbe I khẹ? Ha! Ha! Wẹ ne vbene ọ kha? Evba ni wẹ na mu. Wẹ na mu ẹre zẹ ọgọdọ. Emwi ne wẹ na wẹ, Osanobua ne ọ winna vbe mẹ, ne ọ khare na gbe mẹ, gele ya lele. Boss, ọ winna. Iya, ọ winna. Iye ti gho. Ọ winna, boss. Balele ala. Ọ winna. Osa mwẹ ne erha mwẹ. Ọna vbe ovbi ẹghẹ rrie ẹvbo ne ọ vbiẹ. Sokpan erha Osa dee na nọ zan. Avbe ugbọmọ ni guọmọ viẹ. Ọkpọkpa ne odogwu sọ mwẹ yan. Ọna lele. Ẹo, ẹyẹn, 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 boss, mẹ ma lele uwa rrie ne uwa vbe ẹdẹdẹ gu ẹdẹ gu ya rrie. Ọ ma gbe ya gha na. Ọ mwẹ vbe ghi na khian. Boss, ọ mwẹ vbe na khin na. Ọ yan ẹyẹn na. Lele! Lele. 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 Oh. Boss. Lele. Boss. Osa wẹ sẹ. Lele. Lele, lele. No, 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 nothing. I dey okay. Boss. No level. Boss. Nothing happen. Boy, hold am for me. Bring am for me. Yes, sir. You dey fear am? No, no, sir. Bring am come for me. Fast, bring am for me. Yes, sir. Alpha. Wetin happen? No, no be small thing, sir. Nothing, sir. Lele. Lao. Lao. Lele, ne a rrie owa. La wo wo. Ekọ ọkpa ẹrọ ne ima ma gualọ wẹ la. Owa ọkpa ẹrọ ne ima gualọ wẹ la. Owa ọkpa ẹrọ ne ima na nẹ ẹmwẹ wẹ gualọ wẹ. La wo wa lele. Lele, ne a rrie owa. Oh, la wo wo. Lele. Ghi ya gha. Lele, ghi ya gha. U ma te ga gbe ya gha, lele. Boss. Lele. Erha uye. Ghi ya gha, lele, okọ ma ka mwẹ ya gha o. Lele, la wo wo. La. La, lele, ne a rrie owa. Lele. Wa na vbe mudia. Asọguare, gie a la owa. Gie a la owa, Asọguare. Lele. Unu ima sẹ vbe ha. Lele la. La owa, gie a la owa. Aghiẹn gha ma aghiẹn gha rri gha za, gie a za. La owa. Na tẹtẹ ghẹ wi yi igho. Ọtẹn mwẹ. Na kpẹn ghẹ rri igho. U rre nẹ? Emwa ma rre nẹ. Alele na. Ah, ah. Alele. Alele. Alele na. Ọ na miẹn iya gha re. Ẹre ma ya miẹn. Ẹre miẹn Alele. Ihinrin asi ne ọ la owa vbe irẹn la owa. Sister Dora. Sister Dora, oi. Emọ mi rre nẹ o. Emọ mi mwẹ rre nẹ. Iye. A na hin na. Iyo. A na hin. Alele na. Iye, Alele na hin na. Alele ma gbe yaba. Ẹre ma ya miẹn. Ọmọ vbe irẹn la owa. Wa kha gbọn vbe ju ẹre. Emọ mi mwẹ rre nẹ. Gbọmọsa. Alele wa gbe yaba. Lele, ya la owa. Lele, u la owa. Pari owẹ nẹ. Oya, tọrọ. Ma miẹn ovbi uwẹ nẹ. Ma miẹn ovbi uwẹ nẹ o. Ya lele. Alele ovbi mẹ na vbe na. Erha ima ya miẹn o. Ma miẹn baba, erriọ gha ye. Erha ima ya miẹn o. A na rhie ẹre. Alele. Lare. Kọ yẹn. Ọ la ima bọ rre o. Baba wẹ sẹ. Sa wẹ sẹ. Ma rhie owẹ guẹ nẹ. Gberra la o. Evba ya wo rọnmwẹ ekhọe o, vbene agbọn na rre. De te ya khian ose, agbiya gha nọ ọmọ, wẹ ghi zin egbe o. Ovẹn gha gualọ idagbo. De mudia ne erha wẹ ya rre. Atẹtẹ ghi yi igho, ovbi odọ gha yi ikpina ghe tọ ye owa. A i wu ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, irhu ne erha gie o, ghẹ ghi lọghọ mwẹ. Ukpiyọ ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, agbiya gha nọ ọmọ o, wẹ ghi zin egbe agbọn. Wa ghi ma zin egbe o. I gha zin egbe, I gha zin egbe o, iye. Wa ghi ma zin egbe o. Ma I gha zin egbe o, I gha zin egbe o, wa ma ghe mwẹ. Wa ghi ma zin egbe o. Na miẹn eke, na miẹn tusẹn rrie ba ẹdẹ, wa ghe. Wa ghi ma zin egbe o. A gha kpokpo egbe. Lele, lele, danu, wa ke mọ na rre. Wa ke mọ na rre, lele. Lele, ọgbẹnẹ na do zọbọ. Ọgbẹnẹ na do zọbọ na. Ye, ye, ye. Ege, tota, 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 tota. Ebi na mu. Alele, alele. Ye baba, baba. Alele. Iya, mena ki, eke mi. Iyo, Osanobua mwẹ o, ne ti wẹ ne wẹ ne zẹ o. Ije, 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 ije. Emwi ne ọ kpeke vbe ekọn ye. Ne ọ ra ma gha gualọ emwi ne ọ wi. Agbegbe ya kele agbọn ni. Agbọn ya agbọn rrie owa, agbọn gbe na agbọn nẹ. Wa do Ododo gha agbọn ni ziban. A lele unu agbọn nọmọ nọmọ, erha wẹ i ya ro gha yo. A lele unu agbọn. Baba. Vbe okhin wẹ ma ye vbiẹ? Ẹ o baba, I ma ye vbiẹ. Baba, ma sọnnọ gbe fi ẹre na. Imina ne I mina, odẹ ẹre ma vẹ mẹ. I khian vbe ya lovbiẹ na nẹ, I ma wo vbene I khian dẹ egbe vbe mina. Ọmwa mu mwẹ, baba. Imina ne uwẹ mina na sọnnọ gbe fi ẹre nẹ na. U ma, odẹ ẹre ma vẹ nuẹn. Ẹ o baba. Udọ ni nian, ohan ghi muẹn vbe u khian vbe ya lovbiẹ vbe ẹdẹ mu nẹ na, ne u ghẹ vbe mina. Wa mina nene imina hẹ. Baba, uwu imina ni, I na wa rre ẹgbo mẹ, Elikhuikhu, deba Idu, ma na wa ko uwu ẹgbo ni. Sokpan ikpia eva na wa rre, iran wẹ iran khian do gbe oghian mwẹ wa. Avbe Idu ni keghi tama mwẹ wẹẹ, ne I ghẹ muan. Vbene ikpia ni wa ya rhie ọpia ladian na, wẹ ne iran ya suẹn fian oghian mwẹ. Avbe Idu na wa mu mwẹ wẹ odukhunmwu. Iran vbe wẹ ne iran vbe fian mwẹ vbe odukhunmwu, iran vbe mu mwẹ ghe otọ. Iran vbe wẹ ne iran vbe fian mwẹ ototọ, iran vbe mu mwẹ ghe odukhunmwu. Uwu imina ni, baba, avbe ikpia ni zẹ ru iran ma sẹtin, iran na wa lẹ. Baba, wa mu mwẹ. A lele unu agbọn vbe mwẹ. Baba. Ẹgbẹe ọmwa muẹn. Ma, ẹyọn, baba. Ọ te khẹke vbe ẹghẹ na nian nọ, ọ te khẹke wẹ iran wẹ ọmwa ne uwẹ khin. A wẹ ọmwa ne I khin. Baba, odẹ mwẹ ne ima vẹ mẹ, baba. Ẹn. Uwa ọmwa kẹkan vberriọ. Uwa mwẹ ẹtin ọkpa ne Osanobua zẹ rhie lele ruẹ kẹ vberriọ. Ne u ya ru iyobọ ne emwa na agbọn. Ne u ya ru iyobọ ne ivbi agbọn ya fẹfẹfẹ. Ẹmwata, baba. Sokpan emwi ọkpa ni khian rinmwian ọre mwẹ, ya kakabọ wa rinmwian mwẹ na. Emina kemina ne u rhirhi gha mina, emwi kemwi ne u rhirhi gha miẹn, la wowo mwẹ. Ẹ ta ma wan vbe, vbe ọ gberra mẹ ne erha uwẹ na kpa. Ẹn, baba. Lele unu agbọn. Baba. Lahọ. Emwi kemwi ne u rhirhi miẹn, emina kemina ne u mina, ghẹ ta ma wan vbe ọ gberra mẹ ne erha. Ẹn, baba. Wan. Irẹn wẹ ukpọmwa ẹre u khian khin, ne ọ gha kpẹ fua. Ogie ne a kpe ga, ẹre u khian gha khin, ẹghẹ gha kpẹ fua. Isẹ, baba. Osanobua ne ọ rhie ẹtin ba ruẹ ẹtin, ne ọ gba ruẹ kugbe ẹtin. Emwi kemwi hia fẹfẹfẹ ne u rhirhi a rhie obọ vbe ẹdẹ agbọn ruẹn, ne u gha ma la vbe odaro, la vbe odaro. Isẹ, baba. Ma rẹn, Isẹ, baba. Ẹ fianfian ma, emwi kemwi hia fẹfẹfẹ ne ọ ma, u zẹ vbe orhiọn o, ne u ma sẹtin ru. Osanobua zẹ kevbe ne ka, ẹbọ ọkpa yan ẹre ne u mẹ ga. Erha mwẹ ne a gbe, ọ khian gba sẹ yọ nuẹn, lele ya khian. Isẹ, baba. Ma rẹn, Isẹ, baba. Kọmẹ. Kọ, baba. Ẹ gia fian ma fian ya lori. Isẹ. Wa, ẹgbẹe wa muẹn. Iyo, baba. Mẹ vbe de o. Emwa ọghọghọ wa rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ovbi ọdọ gha ye igbinna gha ta ye owa o. Ughun zẹ egbe ọmọ mwẹ. Ọ na khian ta imẹ wẹẹ, I ma vbe ọmwa ni. A lele ọmọ mwẹ, kẹ gha ru oko. A ke te vbe diọn wẹ, ẹ. Agbọn zagbọn ẹtin, evba ya wo rọnmwẹ khọ o, vbe ne agbọn na rre. Kete ya fian ose. Ọba ọba mwẹ ni. Vbe ọ ye? Ọ ye sẹ. Kọ, wa vbe gbẹn na, ne I ghe ne u vbe gbẹn. Ghe, I gbẹn fo nẹ sin. Wa vbe gbẹn nẹ, abadabidi ne u vbe gbẹn nẹ na, wa gbẹn nẹ tie na ne uwẹ gbẹn na, ọ na gia tie tie ẹre. Ne okaro, ikpigho, ne ogieva, osorue, ne ogia, ebẹwẹ, ne ogienẹ, ekpẹkpẹyẹ, elikhuikhu, ne ogisẹn, ebakhuẹ, Nogiehan Ẹzẹ. Iyo. Ena mẹ ma wẹ ya. What are you saying? Ebe wẹ ena mẹ teach vbe na. Ena mẹ ma wẹ ya. Eni ẹ ma mwẹ vbe odọ nọ. Do odọ nọ khin, where, do odọ nọ khin? Odọ, odọ. Odọ, deke nọ khin? Odọ. Odọ. Ẹhẹn, righe, ifa wẹ ma bọ mwẹ. Ẹ bi ke ta. Wọ ma kan. Wọ ma kan. Vbene ọ ye na, u te do mu emwa ni ibiẹka ni kẹ rhie ye obọ, ya miẹn emwi biọ, because ne u do mu school na rhie ye obọ, odọ, eni mẹ teach vbe nọ khan ni, ne u do ma mwẹ ukhan. Ebe wẹ, mẹ teach ebe wẹ vbe na. Is that how you behave? No, get out of my office. Stupid idiot. Do a gbẹn na gbada bi die ni teach you ghan vbe na, do a do a mi orhu igho nonsense. Ya miẹn ra, do a ivo, e school na gua. Hey. Hey. Ọna ma, ọ ma pure. Ẹ bi ke ta. Can see. Otu ni lele unu agbọn, rhọkpa ma sẹ ẹdẹ yi, ovbi mwẹ. Epa dọmọ, a i ke dẹgbe miẹn amẹ na dẹgbe suẹn. Ẹmwẹ vbe ẹghẹ Alele do zẹgẹ tama wẹ. Emwi ma, Alele, emwi ma re ughan, emwi ne ọ do agbẹn ne ye slate ughan. Ọ ya drọ rue, ọ drọ emwi ya fẹfẹ na i miẹn vbe ẹzẹ. Ikpẹkpẹ ye, likhukhu orọnmwẹ, chọki orhue, ọ wa gbẹnnẹ hia, ọ gbẹnnẹ ye slate na, ọ na mẹ ma wẹ re. I na wẹ rhunmwuda ọnii, ne ọ do mu ibiẹka ni kẹ area, I na wẹ I do ka khama ruẹ ne wẹ ghe ne ọ je vbe school o, I wẹ I do khama ruẹ sa dọmọ. Ẹn? Eno sa. Ọ ma mwẹ emwi. Dọmọ. Wẹ wẹ ọmọ na, ne I ya rhie ẹre ye evba dee, wẹ a gbẹn e, ọ na ye emwi gie owa. Ẹ rẹn. Ugbẹn vbe a vbe miẹn nian wẹ ọ sẹtin drọ ẹkpẹkpẹ yẹ, okperhan, obele, okọ. Ọnii nọ wẹ ọ rẹn emwi ne uwẹ ma re nẹ nian, oghọghọ ni khin. Sokpan ọkpa nọ, ọnii mẹ ma re, na na miẹn ghe emwi hia ne ọ vbe fẹ ne ọ rre ẹzẹ, ọ i do a gbẹnnẹ ye slate ọghẹ. Emwi ne imẹ ma re, ọ ma lughan ni ma ivbi school ni kẹ, evba na imẹ ọghe na do lughan, ọ do wa dẹ emwi hia fẹ na i wa miẹn vbe ẹzẹ, ọ gbẹnnẹ ye slate ọghẹ. Ewe I do khama, deghẹ erriọ nọ, a i ke do miẹn ọmọ ibiẹka ni kẹ area ye ọmwa obọ. I ma yo ni dẹgbe miẹn vbe school ni, e do wẹ ne I khama ruẹ sa, dọmọ, e do tama ruẹ dọmọ wa. Ne ghẹ ire. Ne ghẹ ire o. Ne ghẹ ire. Ẹo, u miẹn agbọn uwa. Wa te wọ khian ye. Uwẹ te wọ khian ye. Wa te wọ khian ye. Miẹn agbọn. Miẹn agbọn uwa. Miẹn agbọn. Ẹ, ma ba gha gbọn. Ovbi uwẹ, a gun ẹkan na, ẹ rọ vbe. A ma ghe kuẹ nẹ vbe school. Ovbi uwẹ, a ka na, ọ na sa kpo. Ẹ wẹ nọ. Uda wa khin, uda nọ gba vẹ. Uda nọ rre owa na. Vbe uwẹ sẹtin mu agbọn owẹ rhia vberriọ guẹzẹguẹzẹ. Mẹ wẹ gu guan. Wọ uda. A de mọ bude. A bolo ya e. Wẹ. Wa khian ru. Uda nọ gba. Wa khian ru. Uda. Wa khian ru. Ẹ u gbe mwẹ, u khian gbe sẹ. U ka gbe mwẹ de yi. U gbe mwẹ, wa gbe sẹ, gbe mwẹ vbe wo yọ nẹ. Wa wọ rhia vbe agbọn. Kpakpata gbe mwẹ. Ya zẹ viẹ vbe wan. Wa wọ rhia vbe agbọn. Ọdọ mwẹ gha ku, ebe yi nọ wo mwẹ. Ọmọ na vbe ye ne ọ kue ya sẹ school.